Sè la tadâ' nangèssa. Eh, sènga'. Dhâggi' wah nèng-onèng selingkuh bân orèng laèn. Ternyata wah akabin, ternyata tidak sesuai ekspektasi. Èsangko jân sennengnga, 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 ternyata ta' senneng, apèsa polè. Wah nangès, wah enga' ka sè towa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam. Wabil khusus ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Malik Syarqawi, Kiai Haji Khalil Syarqawi, tor sadhâjâ kiai-kiai sè alèngghi è majlis mubarak malem mangkèn, sè sadhâjâna malar moghâ sanantiyasa èparèngna kasèhatan, malar moghâ èparèngna lanjhâng omor, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa, sè alhamdulillah hadir mengawal kami malam ini, beserta segenap aparatur, Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ ajunan, Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Nyo'ona sapora ghi' bhuru, ka'dinto dân ghulâ èkawal panjhennengngan ta' bâghi asalaman. Biyasana ghulâ endâ' asalaman, kèng mangkèn dân ghulâ asam lambung komat. Ghi' bhuru dân ghulâ è ka'dinto ghi' èpècèt, ghi' nyarèyaghi obat ka apotik, karna ghulâ tabu' kejjhâng. Biyasana ghulâ mon la kejjhâng, mènabi biyasa-biyasana opname è rumah sakit. Ma' ghi' bhuru komat ghulâ, ghulâ ngètèk molaè ghellâ' tako' ghulâ ta' bisa apidato. Tapè ghi' bhuru, alhamdulillah, dân ghulâ sareng Ki Abdul Malik Syarqawi èngghi èpècèt ghi' bhuru, pas ghi' èberri' obat. Banyak obat yang saya minum, pas bâdâ, kayaknya bâdâ minum sè bâdâ penenang, bâdâ ngantok. Kan nèka kemarin mon pas nyar-ngalanyar, kèng berarti la penenangnga mending. Dhâddhi, pong-pong ghi' ta' nyar-ngalanyar dân ghulâ dhuli apidato. To the point. Para rabu, peringatan Isra Mi'raj itu èstona satu peringatan yang sangat luar biasa yang kita peringati setiap tahun. È bân-sabbhân bulân Rejjeb. Karena kejadian Isra Mi'raj ka'dinto terjadi è bulân Rejjeb taon 12 kenabian. Berarti, mènabi taon ke-12 kenabian, berarti ka'dinto adalah Isra Mi'raj ka'dinto terjadi pada periode Mekah. Mon terjadi pada periode Mekah, berarti perlu disimpulkan bahwa ka'dinto konteksnya adalah konteks tauhid. Jadi, konteksnya adalah konteks tauhid. Mènabi kaulâ bân panjhennengngan memahami dalam konteks-konteks lain, bisa, bisa. Mènabi memahami dalam konteks yang berbeda, umpama tidak dipahami dari tauhid, tapi dipahami dari, dihubungkan dengan yang ilmiah, bisa, bisa. Tapi yang paling pas bahwa konteks ini adalah konteks tauhid. Pertama, alasannya mengapa ini adalah konteks tauhid. Peristiwa Isra Mi'raj itu dalam sejarah diawali dari bertubi-tubinya Nabi Muhammad mendapatkan musibah. Mangkana pas è taon ka'dinto èsebbhut taon kesedihan. Ketika ditimpa banyak musibah Nabi Muhammad, maka akhirnya Nabi Muhammad dipanggil untuk menghadap kepada Allah. Artinya ini apa? Kaulâ bân ajunan mon andi' musibah, mon andi' masalah, ka'dinto tidak ada lain, dhuli abâli ka Allah. Karena yang bisa menyelesaikan masalah itu adalah Allah. Diberi penyelesaian bagaimana? Allah yang lebih tahu. Karena Allah nanti yang akan memberikan jalan keluar. Jaminan dari Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra." Sadaqallahul azim. Siapa saja yang takut kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Pasti Allah akan menjadikan untuknya yang takut pada Allah itu makhraja, jalan keluar dari semua masalah. Ya, bânnè pas langsung serta-merta tebbhugghân dâri langngè' langsung bâdâ jalan keluar. Ya tidak. Karena ghulâ bân sampèyan ka'dinto dilahirkan itu ada sebab, maka juga jalan keluar pasti ada sebab. Betul? Enga' ghulâ mangkèn nèka parappa'na komat, asam lambung, bânnè pas jendhor bârâs langsung, enḍâ'. Dâremma, ngènom obat ghâllu ghi' bhuru. Ngènom obat, èpècèt bân laèn-laènna. Ada sebab. Siapa itu yang memberikan jalan keluar? Allah. Akhirnya ada banyak orang yang membantu saya. Nah, gitu loh. Ngerti panjhennengngan gitu? Ini pas sampèyan pas ngomong kemudian, "Ya Allah, nyo'on jalan keluar dâri otang." Bluk, langsung dâteng sè M. Ya, bânnè M pèssèna. M Musleh. Bânnè M pèssè, M Musleh. Kan ghulâ M Musleh Adnan kan. Dhâddhi M Musleh ghuru bânnè M pèssè. Dhâddhi sampèyan mangkèn nèko, "Ya Allah, nyo'on jalan keluar abdhina rajâ otang, ya Allah, 1 M, padâ tanggi 1 M." Ya, Pak Musleh. Dâteng apidato. M Musleh. Pona otangnga? Ta' pona. Kèng palèng bhunten ghulâ mangkèn apidato, abâk bâdâ hiburan ka sampèyan bâk loppas sè pèk-sompèk dâri otang rowa. Ah, bhender, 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 bhender. Pola mè' kalabân barokana pangajiân malem mangkèn, pola mè' lagghu' du malem, pas tapangghi sampèyan bân orèng sè bisa menyelesaikan itu. Atau umpamana, ya, jhâ' rèng jhân umpama nèka bânnya' para. Mangkana ghulâ bân sampèyan jangan pernah putus asa. Orèng putus asa nèka berarti orèng ta' andi' iman. Jhâ' putus asaan, bâdâ Allah. Ghulâ bân sampèyan nèka makè la rajâ masalah, dhâbuna Sayyidina Ali dhâbu, "Jangan pernah berkata masalahku itu besar, tapi katakan Allah Maha Besar." Jhâ' rèng dhâk-bâdhâk ghulâ bân sampèyan masalana nè'-kènè' kèng èjhâ parajâ. Rajâ dâri komo', ro. Bhender, ghi? Rajâ dâri komo', komo'. Ternyata pas bâdâ sakanca'an pas ngoca', "Apa dhin bâ'na, Nyi?" Ya, lè. Bâ'na jârèya kan ghun nganu, ya. Makana kaulâ bân panjhennengngan para rabu jangan pernah menyatakan bahwa masalahku itu besar. Katakan, "Allah Maha Besar." Apa maksudnya katakan Allah Maha Besar? Artinya sangat mudah bagi Allah yang Maha Besar untuk menyelesaikan masalah itu. Pon. Tapi kita ndak bisa lepas dari sabab. Sebab-sebab ini ndak bisa, karena semuanya ka'dinto para rabu bi' Allah èberri' sebab. Contoh, lahèrra kaulâ bân empèyan èberri' sebab. Sebab napa? Sebab kerjasama yang baik antara ayah dan ibu. Kan kerjasama yang baik, roh. Mon ta' kerjasama yang baik, dhu dhâddhi, yâ. Sè binè' tèdung kamar budi, sè lakè' tèdung kamar adâ', è dimma? Masa' kennèng Bluetooth, deh. Ta' bisa. Kodhu SHAREit. Mulai SHAREit terus ser. Langsung semua aplikasi terpindah. Dipindah ke mana? Dipindah ke bâdâ. Ya kan, empèyan nèka bagian sè ako'-songko' nèka termasuk muslim nèka kan bibit, ya. Nèka kan bâdâ. Ada ya? Bâdâ. Ya padâ bân sabâ, ghuru nèka sabâna. Bibit nèka. Tapè napa ghunana pas makè bibit? Jagung bisi dua. Tapè ternyata sabâna teppa' ka sabâ kajâl. Ya, kalowara. La yakhruju illa nakida. Ta' kèra kalowar kecuali kerker. Kerrèng. Soro abhâjâng ngèdhâ. Aro nyaman bibit kerker. Bhâjâng, tèdung. Sakola, maèlang. Aro nyaman bibit kerker, nyaman. War-kalowarna kuru kerker. Malar moghâ dhâr ta' sanèka. Yèn sampèyan dhâr dhâddhi yang unggul-unggul. Kèng amin malolo ta' cokop. Sampèyan nèka bagian binè'an, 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 binè'an nèka kabbhi panèka harus punya usaha untuk memperbaiki diri. Nah, jelas, ghi? Yuk, kita lanjut. "Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh." Siapa yang pasrah kepada Allah, tawakal kepada Allah, fahuwa hasbuhu, Allah yang akan menanggung. Tapi tawakal itu bukan menafikan ikhtiar. Tawakal itu setelah ikhtiar. Ghulâ ta' abhânta kelompok-kelompok yang martabahnya otabâ derajatnya itu tinggi. Ghulâ abhânta menengah ke bawah. Ghulâ sampèyan nèka termasuk menengah ke bawah, bahkan ghulâ bân sampèyan kelompok di bawah. Nèka bhuktèna bâdâ è bâbâ. Ghi kan? Dalam urusan abâ' nèka pencapaian spiritual, tingkatan semma'an abâ' dâ' ka ajunanèpon Allah, abâ' nèka menengah ke bawah, mon parlo di bawah. Kaulâ ta' bânta orèng-orèng yang memang betul-betul tawakal bungkol ka Allah karowa. Orèng nèka sè cepet termasuk orèng sè tawakal bungkol ka Allah nèka padâ bân mayyit, yâ, Pak. Dâ' remma mayyit? Mayyit ka'dissa' persis bân mayyit, kal mayyit baina yadayil ghasil. Seperti mayyit di tangan orang yang memandikan. Mayyit nèka bân sè mandi'in panèka makè bâdâ remma mayyit tidak pernah komplain. Èpanapang neng-enneng. Èpaghentang neng-enneng. Èosso neng-enneng, èsabunin neng-enneng, ètèrèt neng-enneng, èbuwâng neng-enneng. Ghulâ pernah andi' tatangghâ, ca'-oca'an nèka lebur maso' akal. Nèka bâk ano orèngnga bâk kesset nèka. Èkoca' bân satatangghâ'ân, bân ma' pagghun kesset nèka. Dâ' remma bân mon matè, ko'. Yâ dinah. Ko' mon matè apa can sè odi'? Ta' èkobhurraghi padâ kor lendhâ' ka bâuna, ko'. Ama' nyaman orèng rè can. Engko' ta' patè kèr-mèkkèr, jâ. Ko' la matè can bâdâ iyâ, bâdâ iyâ. Jâ iyâ apa can sè odi', bâdâ urusanna engko', yâ. Yâ, maso' akal kèya, kan? Dhâddhi, makè sè co'-bucco'na orèng, sè bâ'-jubâ'na orèng. Angghep la tengngè kalakowanna. Nerrok-nyerrok malolo, kè'-nyakè'èn malolo ka orèng. Yâ, mon matè, masa' patè bhendhem, ah? Jhâ' bhendhem, ra. Dina jhâ' entar, jhâ' bhendhem. Kor la kenceng ka bâuna. Bâjâ orèng nèka para rabu èkobhurraghi, ta' èkobhurraghi, kor nèsabâ' bilâ ampon matè. Nèka semua sel-sel tubuh ka'dinto ampon tidak berfungsi, kabbhi ka'dinto. Nèka sadhâjâna sè bâdâ ka'dinto ampon ta' berfungsi. Kor mon ètoron pagghun bucco'. Sakodâ ola'an bhâdhân. Dhu mon ola'an pororo dâri lowar, dhi. Dâri dâlem. Empèyan tao sawat makawatan. Enten ghulâ ola' ta' kèra endâ' ka ghulâ. Mon ola' dâri dâlem. Dâri jellek kennengnga, ro. Bâdân pao, ro. Bâdâ ola' dâri lowar, bâdâ jhât ola' dâri dâlem. Ta' mon ola'an pao kennèng kakan. Mon ola'an empèyan. Kakan. Apa polè bâjât kalakowanna la ngola'. Tan-nyètan kan. Dhâddhi ola', pas ngoca' orèng, "Wa, ola' la dâteng è, wa." Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dâri sapora. Alhamdulillah. Iyâ. Dâri ta' robbhu bhâi. Jhâ' ngoca' ta' kèra mon yu wala ngèrset, ro. Apa rowa bâsaghi, ro? Adhu, talè'è. Kèra kan angèn tako' ka talè jârèya. Ta' ngalto bân rèng-orèng, lho. Arèya tentara nonton, rè malam-malam. Nes. Lanjut. Mayu. Pokokna ghulâ ta' ka Cè' Komar, mon Cè' Komar pagghun toron, ta' jut-lanjut aja. Lè bârâmpa mennit? Mangkèn lè bârâmpa mennit, Pak? Iti, jhâ' rono roban. Ya, kok YouTuber ya, sè tao. Sampèyan ta' tao, aroko' bhâi la, pettè' bhâi. Sè nomer 2, kadhâddhiyân Isra Mi'raj ka'dinto para rabu. Ka'dinto sekali lagi kadhâddhiyân Isra Mi'raj ka'dinto, kèng terro ngomommaghiyâ jhâ' Nabi Muhammad ka'dinto adalah manusia tertinggi dalam derajat. Nèka Nabi Muhammad. Dhâddhi tadâ' yang mencapai pencapaian spiritual tertinggi sè kadhiyâ Nabi Muhammad. Kèng èomommaghiyâ. I'lan, padâ bân rèng akabin, Bayu. Anapa akabin nèka ma' dianjurkan èsalameddhin? Padahal makè kabin tek-ngètek kan, ghâllu ra. Èkoca' tek-ngètek kan orèng. Pas èkoca' sirri kok, padahal padâ. Wâlina bâdâ, saksèna bâdâ, bhender. Mas kabinna bâdâ. Yâ, lora kabin kèng bi' orèng pas èkoca' sirri. Yâ, apa bhidhâna? Sirri bân ta' sirri. Pas ngoca', "Èsirri, yâ?" Bâdâ, ghi, ghi, ghi. Ghi, Pak Tenggi, bâdâ kan, tuh? "Èsirri, yâ?" Bhidhâna napa? Tidak resmi menurut hukum pemerintah. Ghâru pas nyamana sirri. Yâ, padâteng pangolo. Yâ, kèng risiko mon padâteng. Pakawinan, sret, dhâggi' jhâ' bârâmpa, dhâggi' ngabâlâ ka Pak Tenggi, sret, sret, sret. La jhâ' ngonjhâng. La cokop jârèya. Dhu arapa, dhi? Ghighiri orèng. Ngonjhâng la ta' andi'. Patèrès pakabin. Bener. Tapi ternyata Nabi itu ndak berkehendak seperti itu. Nabi ini makon, "Aulim walau bisyatin." Mabâdâ walimah, yâ, bân, yâ, dinah makè ghun nyambelli embi' sèttong. Dhâddhi, embi' sèttong ka'dinto menurut Nabi adalah palèng kènè'. Acara palèng kènè' nè nyambelli embi' sèttong. Palèng kènè' jârèya. Mon è kanto bânnè embi', sapè, ghi. Sapè. Ghi' èlang dhâghingnga. Ghu'-ghâghu' bân sè nolongè, ro. Bâdâ kèya, bâdâ kèya. Ya Allah. Padâ pangangghep kèya rèng dinna'. Adhu, kennengnga katoy, ko'. La ilaha illallah. Kennengnga. Apa ta' nèng-ènthèng jârèya? Hah? Lobâr. Ta' ngèdhing kabhâr sampèyan, yu. Ko' sapè bânnya' ceppo' panyakèt. Ambu jhâ' ngala'an, yu. Ko' sako-tako'è dâ' iyâ rèya. Tako' mè' panyakèt ngallè ka sè ngala'. Wis, mangkana kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu, mènabi mantan ka'dissa', èpakon salameddhân. Anapa? I'lanun nikah. Kèng terro ngomommaghiyâ ka orèng, "Ya', la marè akabin." Kan sanèka. Jhâ' sakèng ajhing-ghunjhing, ghuru ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', ta' kèra èrasanè orèng. Pas ngoca', "Harus saper." Yâ, mantan anyar. Sè bâri' roma dâjâ ro. Abbo. Iyâ, iyâ. Dhâddhi rowa mantan. Apa iyâ èkowa? Masa ta' taowan jârèya? Apa sakè', wa? Mon la matoju' negghu'i ka tabun dâlâ nang kellet dâ' iyâ jârèya. Jârèya kèng mantan anyar jârèya. Mon la negghu' bessèna ro la andi' ana' duwâ' ro. Neng-neng kadhâng sè lakè' wah ngoca' mara ra negghu', ya, todus ra. Pas todus. Duh, ma' mon bilân ècangkettem, Mas. Tako' buru. Tako' èlang, mon mangkèn makè la èlang la jâ' iyâ, iyâ, yu. Adhu, èngghi, ko'. Dhâddhi lakèna la ta' patè kabhuto, kon, man, yu. Sènga' la, kèdingngaghi, nikmat itu baru terasa bila sudah tiada. Sènga'. Sènga'. Sè la tadâ' nangèssa. Sènga'. Dhâggi' wah nèng-onèng selingkuh bân orèng laèn. Ternyata wah akabin, ternyata tidak sesuai ekspektasi. Èsangghu jân sennengnga, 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 ternyata ta' senneng, apèsa polè. Pas nangès, pas enga' ka sè towa. Ya. Enga' ka sè towa. Betul iku, ah. Wah, pengalaman, herah. Enga' ka sè towa. Abâliyâ polè la todus. Abâliyâ polè la todus. Sè towa hanya nget-nenget. Nompa' mobil kadhibi', ghi' ta' abinè. Sè nompa' mobil pas klakson. Tin, niku. Duh. Cotot makè atèna. Nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mon ghânèka kan lakèm, ya. Bâdâ makè bhârâng ta' nyaman bilâ la tadâ' èkaposang. Napa, kè? Ghighirna embu'. Embu' nè mon ghi' bâdâ kan segghut ghighir. Memang ngoca', "Jhâ' mon embu' kana'. Jhâ' bâri' marè ghighir, ya ghighir polè." Ghuru ghu-lagghu mon sobung omor kerrong sampèyan ka ghighir, kan. Biyasana embu' rè mon ghu-lagghu la ghighir kangkol. Arè madâ' rèng ghighir kok. Jadi nikmat itu baru terasa jika sudah tiada. Mangkana pompong masih ada, ayo ladinin. Pompong masih ada, ayo syukuri. Pompong masih ada, ayo kita nikmati. Sanèka. Ya, kabbhi nèka. Udah ta' mèlè sapa, kabbhi pokon. Jadi, pompong ghi' bâdâ, ayo kita nikmati. Ayo, pompong ghi' bâdâ, ayo kita syukuri. San la tadâ' tompes lobâr. Mangkana manabi mon pan-parappa'na sampèyan jhâjhâ soghi, ayo kita syukuri. Dengan cara apa? Berbagi dengan orang lain. Berbagi. Jhâ' afoya-foya arassa ghâllu, ana'na sè bâdâ, koro mon andi' pèssè sampèyan ghâbâyyaghi roma dinah makè nè'-kènè'. Ghâbâyyaghi. Karena bilâ abâ' ampon la ta' kowat, bhâdhân la ta' kowat, koro pas abâ' ta' bisa aghâbâyyaghi napa ka ana', pas ngoca', "Adhu, ko' jhâ' sakèng ta' lebur amaèn lambâ', èko?" Ko' jhâ' sakèng ta' lebur amaèn lambâ'. Pakowa' tang ana' la marè ghâbây roma, marè ghâbây roma. San satèya wa' rèpot. Nyarè kosan, wa' bu' kosan la ta' pèlakan. Nyarè kontra'an, polana wa' lè pongghâ, mon polana ta' mongghâ la soro kalowar. Ko' jhâ' sakèng ta' amaèn, jhâ' sakèngnga. He, jhâ' sakèng tadâ' la. Adâ' jhâ' sakèng la. Lambat. Jhâ' sakèng polè, jhâ' sakèng empèyan nèka ghi' sehat empèyan panèka. Sèttong, ta' foya-foya. Kèng mon empèyan foya-foya urusan usus-ususan lambâ', ya torè, bhender. Foya-foya urusan lambâ'. Nèka empèyan makè la ta' patè mèkkèr. Empèyan lambâ'. Lambâ' talèbât empèyan ka orèng laèn. Pas ngoca', "Eh, sènga' ana'na." Ampon. Bismillah. Ghu'-lagghu' san ana'na dâpa' ka bâktona, èpamangghi bân Allah. Èpamangghi bân Allah. Kor tapè foya-foyan urusan. Betul? Jadi berlomba-lombanya urusan kebagusan. Tapè mon foya-foyan urusan kajhubâ'ân, jhâ' sakejjhâ' entara rekreasi, healing. Healingnga ka Korea, padahal parappa'na atokar sè ta' aperrang, kok. Entar dâ'emma, entar dâ'emma. Jhâ' sakèng empèyan pajhât entar jhâlânan ka Mekkah, Madinah, monggo. Kèng mon empèyan jhâlânan pajhât entar ka jhâlânan ka man-ka'man sè adâ' ghunana ghâruwa. Lagi? Mon empèyan pajhât adâ' ghunana, kèng pas empèyan makalowar ghânèka malolo. Kènga'è. Kènga'è. Jhâ' la ghânèka malolo. Ana'na ghâbâyyaghi roma makè ko'-rongko'. Anapa? Ghuru marèna ghuru andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana'. Ghuru mola andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana', pas mellas, ghuru ta' kèrè mèrrè ka sèra, pagghun mèrrè ka empèyan. Pagghun mèrrè ka embana. Emba nèka palèng sè sarana mon ka kompoy. Pèssè errep-errep, mon bâdâ kompoy, kalowar, Pak. Ta' osa duwâi, jâ. Bhender? Entah empèyan ana'na pasakola, patèngghi, pamondhuk, pasèpa', san sakola patèngghi dibudin, akhèrra beliau itu andi' pekerjaan-pekerjaan. Ya, ya torè. Tapè mon jhâ' la ta' èjhâb, ka ana'na ta' biaya, ka anu ta' apa. Pèra' pon foya-foya in-mainan. Ngastètè, ghu'-lagghu' kasta dhibi'. Anapa? Bhâdhân nè jhân dâ' budi bânnè jhân sehat, jhân alpo. Anèka pon la ta' patè kowat ghulâ pidato jhâ' sakejjhâ' ya la ghâringnga. Èngghi, la jhâ' sakejjhâ' la ghâringnga. Mangkana bilâ la towa nèka, can ghul, can ghul. Ostona jhâ' rowa jhâ' nya'-bânnya', jhâ' bânnya' akatèngka ongghuna. Soro jhâ' nya'-bânnya' kegiatan, soro istirahat. Kèng mon jhân istirahat, jhâ' rèng jhân nyo'-nyo' kabbhi. Èngghi, kan? Èngghi. Orèng la kadhung ngonjhâng, la abit, la ataonan. Pas ta' èentarna. Makè kè' tabu', entar. Èngghi, malar moghâ dhâr sehat ka ghulâ marè. Malar moghâ dhâr bârâssa. Wah, pateppa' nèng yanona sabâ, angèn, lèbur. Angènna jhân maso' rè, kateng-monteng rè. Tapè bhunten, insyaallah. Nèka mon ghulâ la mabhunga orèng kanto, insyaallah Allah tidak akan mengecewakan saya. Pagghun ghulâ pakè bhunga bârâs marèna. Bilâ sè bârâs, ghulâ yakin bârâs. Bilâ? Tao, pokok yakin bârâs. Èngghi, ghâreng ghulâ la mabhunga orèng kanto. Nèka sakabbhiyânna nèko, mon pas ghulâ nèka ta' pidato marèna. Wah, ghi buru. Wah, pas ngoca', "Aduh, remma kèyaè jârèya." Ghun dâpa' pas ghun entar ghâring dâ' naè'. Wah, itu. Jadi, tidak ada masalah. Lanjut. Sip. Nah, berarti gerungan ghi' lèbâr mulai deh. Udah lanjut, wah, ranyingan bân sound system baru. Oke. Diumumkan. Mangkana nga' Pak Tinggi nèka para rabu, mènabi ngennèng Pak Tinggi, langsung, bah, bâdâ sumpah jabatan, pelantikan. Anu kan pengumuman. Pengumuman. Mon rèng wali bâdâ pengumuman èngghi Kè Musleh. Lah, jadi kok sè ta' tao. Jhâ' ghulâ bânnè walina Allah. Wali murid ghulâ. Coma mon nèng hadis diumumkan kepada malaikat. Bâdâ remma jâ' ma' èlè-palè' jârèya. Arapa jâ', Ka'? Oh, bâdâ sè, oh, ta' ngèdhing. Nyaman, nyaman. Kè bâdâ sara. Jadi, ngèdhing, ngèdhing, ngèdhing. Nyaman, mah, kapolong tèdung. Jadi, mon walina Allah ghânto bâdâ pengumumna, mon ghulâ sè onèng è dâlem keterangan, ka malaèkat diumumkan. Allah ghânèka bi' Nabi ampon senneng cinta dâ' ka sèttong kabulâna manossa, katakanlah kanto Ki Kholil Syarqawi itu, ya. Iyalah, masa' bang ngoca' engko' dâ' ta' sombong, Bang. Aha. Malebur paghellâ'ân bân yo. Ompama aghâ' Ki Kholil Syarqawi atau Ki Abdul Malik Syarqawi. Èkasenneng sareng Allah. Sè panggil ghânto katowana malaèkat, malaèkat Jibril. Ya, Jibril nè katowana. Iyâ bânnè, wah, dâ' iyâ bânnè. Apa polè jârèya? Cora' asèp-sap kata-kata. "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbahu." Hei Malaèkat Jibril, sèngko' rè satèya senneng ka sèttong orèng nyamana Fulan, nyamana Kholil Syarqawi. Fa ahibbahu, bân sè pasenneng, iyâ pacinta ka orèng jârèya. Iyâ, mangkèn. Malaèkat Jibril nèka mara rabu karna ampon onèng, sudah dapat bocoran bahwa ada satu orang yang dicintai oleh Allah. Maka kemudian Malaikat Jibril mengumumkan, "Hei para malaikat, Allah telah mencintai seorang hamba namanya Fulan, nyamana Khalil Syarqawi, nyamana Abdul Malik Syarqawi, fa ahibbuhu, mara sampèyan cinta kabbhi ka ghânèka." Bilâ ampon makhluk langit la cinta, pastè makhluk bhumè noro' cinta kèya. Kan mangkana bâ bâdâ istilah wali-walina Allah sè keramat-keramat ro, nè. Keramat. Èro'-toro' orèng ro, man-kamman èto' keramat. Bisa saja karena memang ada pengumuman di atas, jadi semua makhluk bumi ka'dinto mengetahui. Kalau istilah dari Gus Baha Nur Salim menyatakan bahwa walinya Allah itu salah satu tandanya adalah alam bersahabat. Alam bersahabat. Walina Allah ka'dinto alam bersahabat. Ghulâ sanènga alam bersahabat nèka ghulâ bânnya' carèta, kèng tako' èkoca' carèta khurafat. Mangkèn nèka bânnya' carèta-carèta bilâ bi' maso' ka YouTube pangoca' khurafat. Khurafat, ndak boleh itu dia. Ya, jhâ' rèng karomah, nèng. Karomah itu adalah kemuliaan yang diberikan oleh Allah kepada walinya Allah. Itu adalah sesuatu yang al-khariq lil adah, sesuatu yang tidak masuk akal karena sesuatu yang luar biasa. Dhâddhi, mon èkoca' khurafat, pas apa bhidhâna bân kita tidak percaya kepada karomah? Mon nabbhi nèka andi' sanjhâta nyamana mukjizat. Mon walina Allah andi' sanjhâta nyamana karomah. Sènga', ngartè? Mon ghulâ bân sampèyan andi' sanjhâta nyamana du'a. Lha iyâ, Kè? Ad-du'a'u silahul mu'min. Du'a nèka sanjhâtana orèng beriman. Ghulâ bân sampèyan sanjhâtana du'a. Tapè mon rèng wali, sanjhâtana ka'dinto, bâdâ rèng la nyala, karomah kalowar. Karomah kalowar. Enga' Nabbhi Mosa, èla-salaè bân Fir'aun. Tolos, Kè. Ètabâng bân Fir'aun, grobok, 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 ètabâng. Tasè' bhâjheddhâr, dhâs, bengkal, pas dhâddhi jhâlân. Sala dâpa' ka Fir'aun ètotop, pas dhâddhi tasè' polè. Ya menyelam, Pak. Hub-gelahuban. Ya akhirnya isdad, Pak. Meninggal dunia. Betul? Saharatu Fir'aun. Tukang-tukang sihirnya Fir'aun. Bisa merubah tali-tali, tampar-tampar kasè' dhâddhi olar. Ya, nyamana Nabbhi Mosa èberri' tongket nè. Ontallaghi tongkeddhâ jârèya Mosa. Dhâs! Dhâddhi olar ongghuwân, Pak. Èkakan talè ro. Lobâr. Èncan tokang sihirra Fir'aun, "Kami beriman kepada Tuhannya Musa dan Harun." Pon ongghuna, ongghuna lho. Fir'aun nèka la ngakonè pon kèng todus kè. Polana lo sombong ghâllu la ngako Pangèran. Todus ngakon, padahal dalam hatinya ampon mangakoni. Kèng ghun todus ta' ngoca' pon, ya tolos, hennas sampè' satèya. Mangkana Fir'aun ka'dissa' sampè' samangkèn diabadikan oleh Allah, tubuhnya tidak rusak supaya dijadikan pembelajaran oleh kita. Wa' rowa Basra, sè lambâ' ko-ngako Pangèran ternyata bengka. Tuhan kita tuh Allah yang hayyun daimun la yamut. Tuhan kita itu adalah Allah, hayyun hidup, daimun selama-lamanya, la yamut tidak pernah mati. Makanya Allah itu wahdahu la syarikalah, tiada duanya. Tiada duanya. Makanya kaulâ bân sampèyan jangan pernah menduakan Allah. Ya, menduakan istri, wa istri tak mau. Apalagi jangan sampai kita coba-coba menduakan Allah. Allah satu loh, ahad. Satu. Satu. Bâh, orèng bâh ngoca', "Bâdâ tamburu'na Allah kènto èngghi Kè Musleh." Allah nèka cè' taran tamburu'an. Kalau kita selalu ada orang yang hatinya selalu berpaling kepada Allah dan berpaling kepada sesuatu yang di luar Allah, nèka tamburu'an, terutama kepada kekasih-kekasihnya. Rata-rata kekasih-kekasih Allah itu sering dapat teguran ketika hatinya sudah mulai agak berpaling kepada selain Allah. Bâdâ teguran. Katanya begitu. Dalam, apa, dalam keterangan di beberapa kitab itu begitu. Makanya semata-mata orang itu kadang memang dibuat teguran, èpasongkan, èpasanèka. Itu berarti ada hati memang kayaknya, katanya, ada hati katanya memang sudah tako' mè' pas sampai berpaling dari Allah. Dhâddhi pajhât abâ'na kènto soro noccer ka Allah terros. Nafasnya menyebut nama Allah. Neng dâlem atèna menyebut nama Allah. Sampè' atèna ka'dinto tadâ' laèn kecuali Allah. Dhâddhi abâ'na kènto fana. Sadâ', mon pas sampè' sanèka, sampè' pandhengnga matana nè, è adâ'ân ghun la bâdâ orèng, è adâ'ân ka'dinto ternyata kènto orèng ghun la ta' bhânta'an, tapè bân nalèkana ta' bhânta'an, di situ hadir Allah, gitu loh. Di situ hadir Allah. Mengapa di situ hadir Allah? Karena semua yang dibicarakan, apa yang dibicarakan, apa yang menjadi aktivitasnya, apa yang dilakukannya, itu semuanya tidak akan mungkin terjadi tanpa seizin Allah. Nah, sanèka nèka. Si. Wah, cara jân cengngeng, ya. Waduh, macan biyan. Ma' urusan bâk lem ngadâlem nèng Kè Musleh. Ah, kan ghulâ la mator, jhâ' nèka jhât taon ke-12 kenabian itu adalah periode tauhid. Kan sanèka. Kan periode tauhid. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka nga' mangkèn nèka, sèra sè makompol nèka, Pak Tinggi, ta' bisa. Sèra sè makompol panèka, ketua RT. RT pètto', pètto' iyâ. Ta' bisa. Mayu makè taro'na sapè limosin bâbellu'. Sèra mangkèn sè najâ' ka kanto nèka, Musleh polana Musleh, jhâ' bânnè. Sèra nè, Allah makenceng atèna sampèyan èbukka'. Sè neng dâlem Al-Qur'an, "Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam," ghâruwa. Dhâddhi sampèyan dilapangkan dadanya, èpakenceng sampèyan mangkèn ka kanto. Nèka bi' Allah kèng kasokanè, nèng. Apa? Bânnya' rèng sehat kèng ta' entar. Mala bâdâ sè ngoca' sanèka, "Arapa ma' entar, jhâ' èssona ya' dâpa' dâna." Monyèna dâpa' dâna, dina la ngèdingngaghi dinna'. Bâdâ sampèyan sè cè' sèfan. Molaè ghellâ' sodâ, Pa'. Arap, terro neng è adâ'. Molaè tao ka sè apidato. Bhender? Monggo, ngarodhu'. Polana mon ngèdingngaghi pidato, mon ta' ngabâs orèng akorang kobâsa èko. Padahal orèng la ghun-pagghun. Sè neng YouTube, iyâ la rowa la. Iyâ, rè, orèng la ghun-pagghun, jhâ' ta' obâ, jhâ'. Ta' kèra pas obâ dhâddhi din-dhâddhin, jhâ'. Allah, terro prasta èko. Sih. Aya, arè alangso rè bâdâ dinna', arè. Ijâ' panitia. Dhâddhi bisa ngala' sè ojhângnga sret. Ojo. Wallah, waduh, bâdâ sè ghun mellè pentol, Pak. Mellè, mellè, molè. Tapi bagus, tèmbhâng tatar. Bagus, ndak masalah, ndak. Lanjutkan. Arè jhâ' ngalowar. Ya Allah. Anèka sabâ nèka. Ah, pajhât lepas ta' ètamen nèka. Polana nangghâ pangajiân. Ya Allah, rogi bârâmpa rè. Arè mon ètamènè panjhâ' wah, ollè bârâmpa padhi rèya. Rogi mèyan. Dâri ma? Rogi ta' rogi? Rogi ta' rogi? Ghu ma' ghâghâ rèng na' rè kana'. Èjâwâb kana', "Rogi ta' rogi?" "Ta' rogi, kowa." "Rogi ta' rogi?" "Ta' rogi, kowa." Ternyata adâ' budi, Pak, ternyata arghâna padhi larang. Ah! Pangoca', "Aku." Aduh, Pak. Aro won-tawonanè dinna' aro biyasana ollè sekian, kowa. Ollè sekian ton, kowa. Ollè sekian kintal, kowa. Arè mon bâ ètawonè, kowa, ollè, duh, jhâ' pangajiân rowa, kowa. Kèng jhâ' ampoè pasanèka bân Allah kadhâng. Ongghuwân. Ayo, mon ta' parcajâ. Huh. Jawab, jujur. Neng è masjid bâdâ sanèka, "Hayya 'alas shalah." Jum'atan. Jum'atan. Ghânèka adzan pertama. "Hayya 'alas shalah." Pas bâdâ rèng nelpon. "Bâdâ dimma bâ'na?" "Yâ, ko' mangkadhâ ka Jum'atan, Ka'." "Lora, ko' iyâ la dâpa' iyâ, ko' iyâ bâdâ lon-alon ko' bâ'na, ko'." "Anu apa, yâ? Apa ko' ngaterraghi pèssè 30 juta, ro?" Ko' atanya ka sampèyan. Sampèyan mangkat ka masjid apa èdhântè'? Mangkat ka lon-alon, Pak. Polana bâdâ lon-alon. Allah. Arè. Wah, ghi' ngoca' èman. Dinah, Ka', dinah, Ka', èdhântè', èdhântè', Ka'. Dhântè'. Adzan polè. "Hayya 'alas shalah." Adzan kedua. Pas ta' lem dhâddhi. Ètelpon. "Bâdâ dimma bâ'na, Ka'?" "Adhu, yâ, abân leddhu, Lè'." Ènte' ghâllu. Mèyan ma' ngoca', "Apa? Engko' mangkadhâ ka masjid." "Apa? Engko' rèya, engko' rèya bâ'na mon ta' anu, engko' pas mangkadhâ rèya, engko' dhuli mangkadhâ ka Bali rèya." Udah, mana? Ka masjid apa èdhântè'? Èman 30, iyâ. Dhi-budhina pas ngoca' ka can sè binè', kan ghi' bâdâ Jum'at dâteng. Ètemmo mon sè tèbân, Cong. Ta' osa ngonè'aghi polisi, jhâ'. Ngako mon sè tèla. Ghân rèya iman la kan. Kan mon sè hebat ghâruwa, "Ghulâ ka Jum'atna, Ka', tèghâl mon." "Bâh, pèssèna dâ' remma?" "Yâ, jhâ' rèng bâdâ binè ghulâ, Ka'. La patoro'na." "Amanah, yâ?" "Amanah, empon la. La tegghu' ghânèka, makè la ta' èbâghi ka binè ghulâ, la toro'. Tèghâl la. Tèghâl kan dumalem, biyân ghi' tako'." "Bâ, jhâ' engko' ka Bali, yâ?" "Iyâ kan sabulân aghi' molè." "Iyâ, mon polana." "Èngghi la, mon lè molè." Iyâ, jârèya kara mon andi' pèssè. Mon ta' andi' pagghun. Makè leddhu' ebbhân cora' dhâdhân te'ong. Hah? Bâjârâ nebbhâng la para'-para' dâpa'. Ya, jârèya sè bâk masalah. Maka dari nèka jalan satu-satunya malam ini, ayo kita berdoa kepada Allah. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan èpalancar rejekkè. Èpabânnya' rejekkè. Jadi, andaikan kita bânnya' rejekkè, kita bisa menolak tadi. Ghâl, Ka', kaulâ ka Jum'atna, mon parappa'na bânnya' rejekkè. Mon tadâ' èdhântè, Ka'. Èdhântè. Bhender. Tapè mon jhât abâ' la èpatobu bân Allah, mon jhât la èpatobu bân Allah, pèssè bâdâ. Adâ' ta' èdhântè. Empon la tèghâl, Ka'. Kajâpo' èngghi ta' kajâpo' èngghi. Sè bisa adâ' iyâ rowa. Itu kan kita ketika punya daya tawar tinggi, betul? Maka, lah, nèka polè nèka. Maaf. Maaf, Ki. Kaulâ ta' langkong nyo'on sapora. Tako' mè' sala bhânta kaulâ. Adhi'-adhi' dhâng-ngodâ sè bâdâ è kanto, bhâghus lakè' maupun binè'. Dhâng-kadhâng empèyan nèka asakola kalowar, ghi. Otabâ empèyan merantau, kan. Terus ternyata empèyan lebur ka orèng lakè' otabâ orèng binè' yang berbeda agama. Èngghi kan? Pacaran. Pas maksa empèyan akabin bân ghânèka. Eppa'na pas ngoca', "Ella, Na', ajârèya bânnè saagama bân bâ'na, ta' ollè, jâ." Pas sè lakè' pas ngoca', "Bi' engko' jârèya papinda agama, Pa', bi' engko', Pa'. Tapè Islam bân engko'." Pertanyaannya hanya satu bila ada orang bilang begitu. Dia punya daya tawar tinggi apa enggak? Bila dia tidak punya daya tawar tinggi, bânnè sè binè' noro' dhâddhi Islam, bisa sè Islam noro' dhâddhi kafir. Mon pas ghun orèng ghânèka ghun ngampong odi'. Sè binè' soghi ompama, kan ngampong odi' nyaman. Sè binè' soghi, sè binè' kènè' raddhin. Apa? Ta' noro' sè lakè' jhâ' pola. Tapè mon jhât sè lakè' nèka prinsipnya tinggi. Sèttong, penampilan oke, èlmo oke, pèssè oke, kerjaan mapan, akhlaknya bagus, kan punya daya tawar tinggi namanya. Noro' sè binè' pagghun Islam. Tapè mon ta' punya daya tawar tinggi, nyelodor, ya. Nyelodor, ya. Mon ta' èkalanyo', ya. Èngghi, kan? Bânjir. Rèng nè'-binè' ta' nèka kèya. Sènga' ngastètè. Sènga' ngastètè. Mangkèn nèka ampon lebek salbut. Mangkèn ingin menyatakan bahwa bila mana ingin kawin lain agama, silakan datang ke mana, dan Singapura apa di mana. Nèka bânnè urusan masalah Singapura dan di mana, tapi urusan adalah urusan agama. Betul? Pas dâ' remma ollèna pernikahan dari itu, anaknya itu statusnya apa nanti? Sanèka, ngghi kan? Wong-wong artis itu, abu ambiyan, apa dum ka artis ini? Kita ini, pandum kita ini Rasulullah. Jhâ' pandum ka artis. Ya, mon kèran dâri artis nèka bâdâ, artis panèka pajhât bâdâ sè parlo ètèro dalam urusan kebagusan. Ayo, ya, atorè. Polana bâdâ dhâbu, "Ambillah hikmah walau keluar dari dubur anjing." Silakan. Jadi, hikmah itu datang dari siapa saja, ambil. Tapi itu bila berupa kebaikan. Bila berupa kejelekan, jangan ditiru. Walaupun itu adalah public figure. Makanya, mon bâdâ orèng ampon dhâddhi public figure, ampon la bânnya' èabâs bân orèng di mana-mana, berhati-hatilah dalam bertindak, karena dia akan dijadikan imam, apa sè èkalako langsung ètoro' bân orèng. Sanèka kan? Shalli ala Muhammad. Èngghi, ampon. Kaulâ ghi' ngallèya. Ma' iyâ sè duwâ' bân dinna' jhâ' rèng dinna' sè duwâ'. Hah? Apan? Sè jhâu. Apan sè jhâu? Bâlândhâ. Bâlândhâ molè la. Lè bârâmma la? Hah? Èngghi. Apa jhâ' engko' la ngabâlâ jhâ' ghering? Empèyan ma' begitu tega ka ghulâ. Èngghi, mayu ètambâna sèttong. Dinna. Enjâ'. Engko' èdheng-gendheng, Betul kèng ghulâ sakè'. Molaè ghellâ' nèka han-nahan, nyorodhem, tahan, nyorodhem, tahan. Yang terakhir, sè èbhâkta sareng Nabi nèka lè-ollè padâ bân orèng entar jhâlânan. Orèng nèka mon nyambi'i lè-ollè bân orèng sè teng jhâlânan, ghârumun langsung èdhâ'âr, pas langsung èangghuy, èkabhunga bân sè lè-ollè. Èngghi, kan? Sampèyan sajân lè-ollè, pas ngoca', "Ih, bân jârèya." Cermet. È dinna' bânnya', dâ' iyâ, ro. Mangkèn ècontos sadhâjâna. Hah? Padâ sampèyan dâri Mekka, sè terro ngaollèya bân Zamzam nèng è Mekka panèka, sampèyan sampè' ghâlluna, sampè' tek-ngètek dâri petugas nèng è bandara, sampè' dâlla akalambhuwân anu dâlla è kanton. Èngghi kan, Ji? Èngghi, pasal dâpa' kanto, ya Zamzam. Paghi' bâdâ sè ngoca', "Asli apa enjâ', Ji?" Jhâ' pas sèram ta' katoman. Jhâ' la ènom. Jhâ' la ènom. Ya asli ta', asli apa enjâ'? Jârèya kan ghâmpang apa ollè Hajar Aswad jârèya. Apa ollè Zamzam jârèya. Apa polè bâ orèng dhâng-kadhâng ta' langkong. Sajârâ, no, paghi' bâdâ ngatanya, "Empèyan nyèyom èngghi, Ji, Hajar Aswad?" Èka. Heh, jârèya kan ghâmpang apa Hajar Aswad. Ngalto'. Ko' marè la. Adâ' kèyaè dhisa malekko'. Nah, mon è kanto bân Banser ghi' buru kajâ' sè ghu'-tegghu'. Bulân ghulâ dalam kondisi sakè' tako' bâdâ ngasala. Ta' mon kanto ya arghâ mon malekko'. Ghulâ amonyè-amonyè kocèng ro, sè pè'-kèpè' orèng. Wah, sè sèra pajhât nyamana. Nyèyom jiyâ Hajar Aswad jiyâ. Jân bâjhi no, berro' cong. Eh, masa ta' bisa jiyâ? Soro molè orèng jârèya ta' katoman. La soro entar dhibi' ko' ta' katoman. Otabâ bân orèng sè hajji adu'a jhâ' pandâ'ân. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Fatihah. Pas sajârâ pas ngoca', "Ma' pandâ', Ji." Ma' pandâ', Ji. Bâdhi budina, iyâ, jârèya la. Pas adu'a pas ngoca', "Mon terro salanjhâng mangkat dhibi'." Bâ lak-ngolak dhibi' dhisè'. Coba empèyan mon èlè-ollèyaghi koro pas ngoca', "Alhamdulillah, ghulâ jhât bhuto, ya." Wuh, poko' ro. Wuh, tang lè-ollè senneng, kana'. Lè-ollèyaghi. Ya, kor jhâ' lè-ollèyaghi madhu. Mon ta' èpacenthar dâina bân. Ya, lè-ollèyaghi kalambhi. Oh, polè wah nè-binè' èollèyaghi emmas ta' iyâ, yu? Wuh. Empèyan dhâr andi'â lakè sè pèlak. Mènta emmas bânnè ghun èmellèyaghi emmas sampè' èpatèdung è toko emmas. Dhâddhi sè lakè wah ngoca', "Ya Allah, so'-maso' jadi tèdung dinna' bân." Ternyata sanè dâlem, pas ghun karè ètalasèn ora, emmas èghibâ molè. Pas ghi' soro tèdung è ghânèka, ya. Èngghi, dhâri pèlak karo. Napa lè-ollèna Nabi Muhammad? Salat. Arè? Salat. Dhinèng ghulâ bân sampèyan panèka nalèkana maos shalawat. Ghulâ bân sampèyan nèka sè èkabhuto adalah syafaat beliau. Sampè' nalèkana maos shalawat marhabanan sampè' bâdâ kata-kata, "Ya Rasulullah, ji'na lizziyarah qasidina, nartaji minka syafa'ah inda rabbil alamina." Ya Rasul, kami datang ke sini semata-mata ingin sowan kepadamu, ingin ziarah. Tidak ada harapan bagi kami. kepadamu, ya Rasulullah, kecuali kami ingin minta syafaat kepadamu, ya Rasulullah, di sisi Allah nanti." Lah, ghulâ bân sampèyan mènabi terro Rasulullah ka'dinto memberikan syafaat, ayo lè-ollèna Nabi ka'dinto arghâi. Ponapa? Salat. Pabhunga, ya. Tenga' sè ghellâ' ghuru kalambhi, lè-ollè kalambhi angghuy, Pak. Mon parlo, pas sampèyan alèng-lèng-lèng enga' model lo, niyadhân sè lakèna. Malèng dâ' iyâ. Pamaso' ka TikTok, Pak. Cora' kè ngabbher, Pak. Maso' ka TikTok. Dhâddhi, ompama sampèyan lè-ollèna Nabi nè bâ'na sampèyan èbir-bir-bir, bangga sampèyan entar ka masjid jhâ' asholat. Ya. Sin, nana, sampèyan bangga ka masjid ghâghâ, tèmbhâng bangga entar ngènom, ro. Bangga ka masjid ghâghâ, sampèyan ta' masalah. Din, mon kè kabetta bân orèng. Biyasa, orèng alako bhâghus, jhâ' bânnya'an sè ta' dukung, gitu, ghi. Wa dzalika li kasratil adad. Wa dzalika li qillatil a'wan wa kasratil adad. Sedikit yang mendukung, banyak yang menentang. Jadi, kemon kabhâghusân. Enga' mangkèn nèka pangajiân nèka sanggup setuju kabbhi. Coba dâging kadhâng nyelettuk-nyelettuk bahasa yang ndak bagus ini. Bâdâ. Mangkè taro napa bâdâ? Mon. Oh, ngajiân polè. Dâ' tadâ' pèssè. Dhu jhâ' RT nangghâ Isra Mi'raj jhâ' bânnè masjid. Dhu abhâjângnga talon rè. Abhâjângnga èsabâri, ya. Ya, biyasa, biyasa, neng, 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 neng. Tao, ausul, ausul, anu, ngritik, ngritik. Ro, lako sè ngritik, ngritik. Ro, mon parappa'na kadhâddhiyân, pas ternyata acara arè rajâ. Artinya ada. Padâ budina mon bânnè ollè neng koro. Lah iyâ, wah, jârèya. Iyâ. Ri-bâri endâ'. Tèdung. Sip, kalangkong. Ghulâ andi' istighasaan è compo'. Jhâm kol 12 malem. Kol 12. Nyambi aèng rèng-orèng. Mon ghi' wal-awwal ghuru bânnya' orèng ngoca', "Wah, nyambi aèng, ghâbây apa aèng?" Lah mangkèn kènè sè ngoca'an, "Wah, nyambi aèng." Kènè ka palèng rajâ mon nyambi aèng. Sampèyan mangkana jhâ' mroca, mangkè bâjhi ka orèng, jhâ' ra-sara, tako' dhâddhi lakèna. Ko' atodus sampèyan, dhâddhi lakèna, bahkan todus. Wah, lakèna pas ngoca', bân macè' bâjhi ka kolam. Neng-neng ra. Bhârâng lalambâ' ghi' èbahas bhâi. Mayu tèdung, ya, ngandung polè. Mon can sè ta' kabhecce'an, sè acalana'an pa'-empa'. Lu jhâ' labâng, yan, sellot. Pengalaman, wah. Labâng èsellot èko. Pas ghi' èberri' cèccè'an lemari ro, ta' ya? Maksudnya la ta' ollè andi' mèna' pa'-empa'. Ollè sellot. Burtos mangkè sellot, ta'. Alhamdulillah. Ambuwè ongghu nyo'-nyo' tabu'. Sakè' ghulâ bânnè sakè' kè polana ghellâ' jhât sakè' tabu'. Ya Allah, dâr bârâs nèka. Polana ghi' karè sèttong nèka. Ampon saka'dinto. Enjâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyyan aw mahruman aw matruda. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dhâddhi, mon pangajiân du'aè malè barokah. Èngghi, parkara ghi' bâdâ pangajiân polè, marèn malè la du'a polè, Kèyaè. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.